Hari ini saya kongsikan satu obat tradisional, obat untuk batuk yang kuatnya, batuknya. Ramuannya tidaklah susah sangat, ya ada di sekeliling rumah kita, seperti mana yang kamu nampak, rumah di belakang saya. Nah, itu rumah saya. Jadi saya di depan rumah, jadi seberang jalan. Apa yang kita ambil ialah menggunakan ini ya guys, ini tentu semua kenal ini apa, ini pokok lengkuas ya, pokok lengkuas. Cara mengambilnya begini guys, saya akan buat demo sekali cara mengambilnya. Ini potong, dia punya daun begini ya, saya bersihkan supaya kamu nampak. Ujungnya kamu potong begini, dia akan jadi seperti ini ya. Jadi pastikan ini dibersihkan dahulu. Selepas kamu sudah bersihkan, ambil plastik, masukkan plastik, telungkupkan plastik di sini, ikat ya, ikat sehingga tidak ada serangga yang boleh masuk, ataupun kalau hujan, air hujan yang masuk, plastiknya akan begini ya. Lepas itu pokoknya kamu tundukkan begini dan ikat dengan kayu ya, tahu, tundukkan ke bawah dan ikat dengan kayu. Air akan menitis di sini. Air yang menitis di sini itulah yang diminum. Ini adalah obat tradisional guys, yang mungkin ada yang tahu, mungkin ada yang tidak tahu. Air daripada pokok lengkuas ini yang diminum untuk batuk yang kuat ya. Dia bukan untuk demam kah, tidak, untuk batuk yang selalu batuk-batuk ya. Air daripada batang lengkuas. Pastikan kamu tundukkan begini setelah kamu letak. Kalau ada pembungkus es krim lagi bagus ya. Pacak kayu begini di sini, andai kata begini, pacakkan kayu begini dan ikat supaya ujung lengkuas ini akan tunduk dan airnya akan keluar masuk ke dalam plastik. Oke guys, salam sehat, salam damai, bye bye.